Hello ma'am, welcome back to my channel. Ado ma'am ngasidi sida mathel yam leire bora sisu haidi makhan gi bora ne ba. Jenam bora ama lei jenam bora am leire jenam bora aduga gi sena kari patta gi bora ne ba. Kari patta bora sena mayang bagi ya tathor sena mayang bagi bora mayang ba bora. Lai sena mimi leire mimi dum tot pada gi kheci ne bang sidi mama na kheci hoba ado chatharage ma'am ngasidi hawdoini yamna ngasi kheci se yam hawdoini ado ma'am morok se su khangde sadradi ain pure ado aina kim hinjang ga kim jaudre ko haidi kangau natraga hawai thongba kim jaudre khali kheci tani kheci se ta charage ngasidi ahamba chakhom ado ma'am mina hare ba ise chakhom yam haidi yam na hu khotlu aina khangde haitabai ne hukrise mayang ma bora mayang ma actually mama ai to bane ba ma kari pata bora ta inen so hao ma ni thang nam to di u ko to mi ma uramani hojek te loi na oh se masing ga ne saya lebu agar jara ma diha ko to mama amit bi to hoye ba do ai jarok tra tan na bora ji ne kheci ga u dare mimi ajin ju to ge dor mane ba do ko bi leite ba do gi tawdra kheci di mama an to nge bora de na hoine ba komente ko na namna irumba charaw haya ba chara ke nong ma
Hindi ng bora. 조금 잘하네요. Một thả. ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯈꯔ ꯄꯦꯠꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯄꯦꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯐꯦꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯗꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯦ ꯁꯟꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯃ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯔꯥ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯁꯥꯃꯟꯅ ꯆꯤꯟꯒꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯩ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯃꯩꯁꯦ ꯈꯔ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯕꯅꯦ
ꯂꯥꯁ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯁ ꯕꯣꯔꯥꯅꯤꯁꯦꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯦꯆꯤꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯦꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯕꯒ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯂꯦꯝꯃꯦ ꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯦꯝꯃꯤꯁꯦ ꯂꯦꯝꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯕꯠ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯩꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯃꯨꯛꯕꯥꯡꯗꯩꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯔꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯀꯣꯃꯦꯟꯇ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯝꯗꯔꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ